Zindabad! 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 BJP zindabad! BJP zindabad! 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 Narendra Modi zindabad! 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 BJP zindabad! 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 BJYM zindabad! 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 BJYM zindabad! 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 Assam Pradesh, we also would like to felicitate him with the Karbi Pogo. Ase kethe dormali atum, Richard F. Lang lang. Jai Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! Also, we would like to felicitate Yuva Morcha Zindabad! MLA. We felicitate Sir Dorsing Ronghang, who is the Honorable MLA of 109 Howraghat LAC, with our Karbi Pogo. Next, we would like to felicitate the Honorable Prabhari of Karbi Anglong, Sir Ganesh Das. Next, we would like to felicitate Madam Kache Rongpipi with our Local MAC atum aphan pinkhatlo, bang 300 a-list ariso ejang atum nangpinon, training pipo, kedam kevang pen chenglo, kecho kejun pen chenglo, la ni chiklo jon training ke-en esek ta, nangtum aphan 10000 kep atangka piji pusi neli pangdak man atum. যুৱক যুৱতীসকল, যে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। যুৱক যুৱতীবিলাকে বাহিৰত কাম কৰে, কেলকাতা, বেংগালোৰ। Morcha atum hedi, laso isi Howraghat LA constituency, laso Krungsai amei kebi, laso Krungsai amei along neliphan ta manpeng alui sarpo hisap si neliphan ta nanghanglo, lasi laso amei along neli tangdunlo, lasi kosonsi Yuva Morcha atum keklem kedam nangji, lasi neli ke pinkhat ingsamjin pensi ilitum jat asai angdeng ta keklem kachingki chethan pensi pachun nangji. Kachingthur asai pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, lapen ke akaprek kaprek asai angdeng an ta mei kachingki kachethan pensi itum jat asai angdeng ta chun nangji. Hemprek tame ilitum hili ke-ot ta parphanglo. Lapen ke hili ta otlo. Hili muta cholo. Bon kol ta kurilo. Dharna ta dolo. Hunger strike ta dolo, indefinite bon ta dolo, ta chunchelang. Sela si kachingki kachethan pen kapekroi pensi Hemprek ta longji. Lahai aputhak si ilitum thanlo, chethanlo, lapen ke Hemprek longle ako tame tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school pen chenglok, college, university asai angdeng ta ilitum klem ponbom nangji. Hemprek longle ako tame ilitum dak kethurmi atum, ove atum aphan, voreng ke avarsai kepiponji aphan class 10 kepass lapen ke higher secondary pass atum si ke-ong. Lahai atum aphan kosonsi voreng avarsai kepiponji ma, lahai aputhak neli thanponlo. Penap ke kejutsilo, 7200 atum aphan class 10 pass lapen class 12 pass atum aphan training pipo, kedam kevang avarsai tame, la tame council pensi piji. Lapen training ke kepi sek ta 10000 ta council pen ako piponlang. Lapen certificate pipo, placement ta ako council pensi ripipon. Lahai avarsai ta neli thanlo. Ladet pen pulote election jutdet pen ako 12,500 atum aphan ako training pithupo. Kedam kevang avarsai pen chenglok, kecho kejun ta council pen pipo, ako 10000 kep ta council pensi pipo, lapen placement ta piponpo. Lahai alam si chingki chethan. Sir, la Parokhowa along kethilthip adonri kesemar pen khana planning do council pen? Donri ya? Donri. Gate. Gate. Karbi Anglong gate. Oh, Karbi Anglong gate ne dak Parokhowa si bijipo. Laso deng ke de ponelo seta hala ke katijar vek abang ke council gate ta ke, DC gate ta ke, mopu Meghalaya, Nagaland gate ke tanglo. Lasi next ke dak Arokha gate chengponpo. Sir, Ekalaya Vidyalaya ho Howraghat along kekim hala Central School, sir. Laso adung hala ita bhata hedi, to penang an amihi kedam school alo lutchok ti. Laphan thangta action abiji ma, sir. Ne non nang nangpulo apot ne klem. Ne. Eke lapen sir, ekta la neli Chief Minister dhu kipu kang hala 50 bedded boys and girls hostel aphan, sir. Laso panong pilong 8 mm kepidam, 6 mm cement. Na laso tha. Written nangpidam na, video nangpidam na, complain nangpinon ne le lang. Sir, please, election aputhak pakali estimate ke lake ne. Nangli ta engineer kali, neli ta engineer kali. Engineer atum koson ma estimate halaso ateng pen pangbar pen ne contractor aphan ne. Sir, sir. La election aputhak la non nangle. Election ke nangtum chinilo je nangtum athata pini. Congress pen APHLC aphan ke people rejected lo, rat si ka-reject. Neli kali. Te nangtum athata te Congress pen nangtum dunvoilo, social media langvoilo. Te Congress pen APHLC aphrang ason ani mai meeting do athai do mante. Non nelitum ason asuri suri pini mai Jubo Morcha Honmilon ta ho. Penap ke joining program ta ho. Penapdi ke ako joining program ta ho. Penapdi ke si ke joining program ta ho. Arnivang ta nangtum chodunde. Neli page along langlo pulote adap baji kethom pen nangtum puno. Baji kethom pen kekai ta neli page along te nangtum joining program theklongpo. Sir, অসমীয়াত ক'ব। Sir, si alam mane la council aboreng la kelong mi atum latum SIU aputhak dokok tik tik kong ke. SIU aputhak abang ke hadak pen ke kisuman abang latum pini tangka nangkelo abang ke transfer subject an ke state government pensi nanglo mati. SIU ave seta ladak jitu finance aphan kisuman a documents thondam nangji. Halaso ke thondamlo pulote choklo vangbom ke. Sir, sok aputhak sir. Sok aputhak tame penang ana sok chojorji atum abang avar sai komson dolo. FCI ke kadokave ta pila bu-e sir. Tame non anta sok ke 1800, 1750 lason dolo. Latum an sok aphan ajat ta kematha avelo ma sir. Laso abang ke dolo government pensi ke, kenamlo ke non ke. Lasi halatum aphan la private atum pipe si. Jitu government pen kenam atum aphan si itum hodai nang bora ke ador abang longchotpo. Kali ma kalang. Atum aphan si pilong te. Nane mane Bongali tha, mane Bihari tha, mane Miya tha. Latum along kejordunlo ke la ador kompo. Lasi hala government pen ke atum aphan kenamvekji atum aphan le pidun longte lake government pen ke ne suri hini abat do. Suri hini. Suri hini ra pharo pho. Ha? Tangka abang longpik te. Hopta isi, te pho lason si. Oh, laso kapel penap ke kejutsi lo 7200 atum aphan class 10 pass lapen class 12 pass atum aphan training pipo, kedam kevang avar sai tame la tame council pensi piji. Lapen training ke kipi sek ta suri kep ta council pen ako piponlang. Lapen certificate pipo, placement ta ako council pensi ri pipon. Lahei avar sai ta neli thanlo. Ladet pen pulote election jutdet pen ako 12,500 atum aphan ako training pithupo. Kedam kevang avar sai pen chenglok kecho kejun ta council pen pipo, ako suri kep kep ta council pensi pipo lapen placement ta piponpo. Lahei alam si chingki chethan. Dondri ha. Gate. Oh, Karbi Anglong gate ne dak Parokha si bipo. Laso deng ke de ponelo seta hala ke katijar vek abang ke council gate ta ke, DC gate ta ke, mopo Meghalaya, Nagaland gate ke tanglo. Lasi next ke dak Parokha gate chengponpo. আমি সমগ্ৰ অসমতে সমষ্টিভিত্তিক যুৱ সন্মিলন আমি আয়োজন কৰি আছোঁ। আৰু ইয়াৰ উদ্দেশ্য হৈছে যে আগন্তুক 26ৰ নিৰ্বাচনত আমি ইউথ জেনেৰেশ্যনটোক, য়ং জেনেৰেশ্যনটোক যাতে আমি পলিটিকেলি চবতকৈ বেছি পাৰ্টিচিপেশ্যন কৰাব পাৰোঁ। আৰু আজি হাওৰাঘাট এই সমষ্টিত প্ৰায় 4000তকৈ বেছি ইউথ ইয়াত উপস্থিত আছিল। হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ উদ্যোগত আজি এই যুৱ সন্মিলন আয়োজন হৈছিল। ইয়াত সন্মানীয় KAAC chief Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়া উপস্থিত আছিল। চ' আমি এতিয়ালৈকে সমগ্ৰ অসমৰ যিমান সমষ্টি আছে, সমষ্টিভিত্তিক আমি কৰিবৰ কাৰণে ট্ৰাই কৰিছোঁ। তাৰে প্ৰায় আমি 70% সমষ্টি ইতিমধ্যে কৰিলোঁ। আমি আশা ৰাখিছোঁ যে আগন্তুক যে 26ৰ নিৰ্বাচন, এই 26ৰ নিৰ্বাচনত য়ং জেনেৰেশ্যনটোৰ পাৰ্টিচিপেশ্যন চবতকৈ বেছি থাকিব। এইকাৰণে যে যোৱা 5টা বছৰত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যিধৰণে ইউথ চেণ্ট্ৰিক বা ইউথ কেন্দ্ৰিক আমি পলিচিজ হওক বা স্কিমছ হওক আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ, ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্ট দেখিবলৈ পাইছোঁ, আমি এডুকেশ্যন ইনষ্টিটিউশ্যন হওক, মেডিকেল কলেজেছ হওক, বিভিন্ন ধৰণৰ আমি ৰিভলিউশ্যন দেখিবলৈ পাইছোঁ। চ' সেইকাৰণে মই ভাবিছোঁ নিউ জেনেৰেশ্যনটো আৰু বিশেষভাৱে যিটো Gen Z generation, এই জেনেৰেশ্যনটোৱে এইবাৰ বিজেপিৰ পক্ষত ভোট দিব। আৰু তাৰ প্ৰমাণ আজি হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ যুৱ সন্মিলন হৈছে, প্ৰায় 4000তকৈ বেছি ইয়াত ইউথ হোৱাটোৱে প্ৰমাণ কৰিছে যে আগন্তুক 26ৰ নিৰ্বাচনত য়ং জেনেৰেশ্যনটো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ পক্ষত আছে। এবাৰ বিধানসভা নিৰ্বাচনত যিহেতু নেকি কাৰ্বি আংলঙত ইয়াত বিৰোধী দলসকলে একত্ৰিতভাৱে তেওঁলোকে প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিব, APHLC আৰু কংগ্ৰেছ দল। তো আপোনালোকৰ কাৰণে এইটো ডাঙৰ চেলেঞ্জিং হ'ব পাৰে নেকি? চাওক, আজিৰ দিনত মই মোৰ দৃষ্টিৰে মই নাভাবোঁ যে কংগ্ৰেছ চেলেঞ্জ। কাৰণ কিয়, মই যিমান দূৰ গম পাইছোঁ, অলপ দিন আগতে তেওঁলোকে চাৰিখন জিলা মিলি পেলাই এইখন ফিল্ডত এটা অনুষ্ঠান কৰিছিল। তাত যিমান মানুহ হৈছিল, তাতকৈ 10 গুণ মানুহ আজি আমাৰ ইয়াত হৈছে। যুৱ মৰ্চা এটা সমষ্টিয়ে ইয়াত পাতিছে। গতিকে তেনেস্থলত আপোনালোকে কিয় সুধিছে নাজানো যে কংগ্ৰেছ চেলেঞ্জ বুলি। মোৰ দৃষ্টিত যোৱা 10টা বছৰত সমগ্ৰ অসমত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নেতৃত্বত যোৱা 5টা বছৰত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আৰু বিশেষভাৱে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যি ধৰণে উন্নয়ন হৈছে, ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্ট হৈছে, য়ং জেনেৰেশ্যনটো এডুকেটেড জেনেৰেশ্যন আৰু য়ং জেনেৰেশ্যনে চেঞ্জটো বুজি পাইছে। গতিকে য়ং জেনেৰেশ্যন বিজেপিৰ পক্ষতে থাকিব। আৰু প্ৰমাণটো এইটো, এই field same field আছিল। মই যিমান জনা আজি বহুত দিন হোৱা নাই, নগাঁও, হোজাই, কাৰ্বি আংলং মিলাই পেলাই তেওঁলোকে এখন মিটিং কৰিছিল এই ফিল্ডতে। তো তেওঁলোকতকৈ 10 গুণ বেছি মানুহ আমাৰ যুৱ মৰ্চাৰ এটা সমষ্টিৰ মিটিঙত হৈছে। গতিকে আজিৰ দিনত আমি নাভাবোঁ যে কংগ্ৰেছ আমাৰ কাৰণে চেলেঞ্জ। য়ং জেনেৰেশ্যনটো বিজেপিৰ পক্ষত আছে, এইটো বিশ্বাসী। আপোনালোকে বিৰোধী দল বুলি কাক কয়? কি কয়? বিৰোধী দল বুলি কাক? চাওক, এইবিলাক প্ৰশ্নৰ উত্তৰ দিবৰ কাৰণে জ্যেষ্ঠ আছে। মই ভাবোঁ যে আমাৰ কাম যে সমগ্ৰ অসমৰ যুৱ সমাজক, ইউথ জেনেৰেশ্যনটোক আমি বিজেপিৰ Circular ye Yuva Morcha, mane youth ahin ta isi rally binai homosti tin pulo, netum je laso pini first target lo Howraghat LA, netum first Yuva rally netum bilo, laso rally along netum je la-an expect pe je la-an amonit doji puta pini an netum la chair kairan stangsi 5000 pen ta non abangke abisi si do, lasi non do election abangke netum Yuva Morcha pen loksi Howraghat LA along loksi netum 10,000 Yuva Morcha do. Lasi laso angbong pen loksi kam klem putin BJP ahin abangke belek belek amorcha ta dopiklang, ta Yuva Morcha pen loksi netum 10,000 athak do. Lasi laso ateng pulo tangte netum election aphan abangke la-an campaign vote anai lathe. Kopi pulo ma pulote Yuva Morcha atum aphan, je youth atum aphan laso BJP asorkar abangke priority abang penang an pi, non do ta penang an asoni mukha pilo, je scheme mukha, Atmanirbhar pen danglok Nijut Moina, non Nijut Babu ta laso apor launch po, lasi hala Nijut Moina abangke lake arloso osomar atum aphan, college kacharli lapen degree kacharli atum aphan ke angton pilaplo, laso record jongsi nanglitum ta langji pulo tangte school, college along damo higher secondary.